Agregamos media taza de azúcar, puede ser blanca o rubia, y agregamos además las 3 cucharadas de agua. Ahí está, las 3 cucharadas de agua. Las mezclamos poco a poco para que se forme el caramelo. Ya tenemos listo nuestro molde para el microondas con el caramelo cubierto. En otro envase batimos los 6 huevos y agregamos el azúcar. Yo uso azúcar rubia, ustedes pueden usar también rubia o si prefieren blanca. Acá mezclamos. Amigos, tuve que cambiar de contenedor porque me iba a quedar pequeño. Así que en este punto que ya tenemos los huevos y el azúcar mezclados, agregamos la leche. Agregamos la leche. Ahí está. Agregamos también la vainilla. Ahí está. Una vez que tenemos todos los ingredientes ya incorporados, lo vaciamos a nuestro molde. Ahí está. Ahora lo llevamos al microondas. Entonces ponemos en el microondas en principio 13 minutos y le ponemos máxima potencia. Iniciamos. Miren cómo nos ha quedado delicioso. ¿Cómo vamos a saber si ya está listo? Metemos el cuchillo y sale completamente limpio. Entonces ya está listo. Lo dejamos enfriar y una vez frío, miren cómo nos ha quedado delicioso. ¿Cómo vamos a saber si ya está listo? Metemos el cuchillo y sale completamente limpio. Entonces ya está listo. Lo dejamos enfriar y una vez frío lo metemos a la refri hasta el día siguiente, donde ya podemos desmoldarlo y disfrutarlo. Miren cómo quedó hermoso el caramelo. Está listo para disfrutar. Ya saben, amigos, si les gustó, regálenme un me gusta en la parte inferior y síganme para más recetas. Chao, chao.